dom kado ke phanta penyu blog skimi nang wan pi lo nang itu han jo lata kabonai lo non skimi lang jo jang rider pini nili jirkin denga hawaran si pali ekjipu Donmarli lasin ang litom nang lang don igbomon ni dolangan sudah itu ya lapu bang kita bridge kimi bonai bom lapu bang abana bridge kimi kami bonai bom ya tang dapo lapu munggo lapu tang teh las lapu bang cross check siku bang don non bang cái bang bom pendak ini tuh kami KOKA nang lagi lo Enghin Abi Waterfall get long sidu iglo nahan lo get bangke na nang litum jong sikil ni pen si bang pute lapu bangke sikil ni pen ge bang Tovar lo la pen lapu bangke jiri kindeng ni damat Tovar iglo Donmarli non dak nili kido bangke Enghin Abi Waterfall athak sidu iglo nili tu lang pik alang sun kido bangke non nili tu me do pen ho beran sido hala so beran heloi ha dak bang Enghin Abi Waterfall iglo holat suarum henloi had si arum ane sini glang la sinang lang ding bom ka dal eta nili tu non arum an sun ni ko ula non arum an sunik bom lo ya nili tu tot la hala alang sunu bindas finally dan nono kan ya itu dan ini lagi waterfall lo juga ya lain kami tempat go
sedang cukup boleh jauh tapi Abi Waterfall pun lah hilang. Nah, ini memang dia, dambong lah, dam subang lah.